tilinde çıqqan The Ukrainian Life and Culture mecmuasını endi Amerika Qoşma Ştatlarında satın almağa mümkün. Birinci sanınıñ 500 nushası çıqtı. Neşir Ukrainadaki ayat hususiyetleri ve memleketniñ zemaneviy medeniyeti aqqında ikâye ete. Muarrirleri emin, mecmua çetelde, hususan Amerika Qoşma Ştatlarında Ukrainanıñ imicini eyiliştirir. Bloger ve neşirniñ müelliflerinden biri Piter Sentinelniñ aytqanı kibi, ecnebiyler sıqı sürette Ukrainağa kelmege havflı olğanını tüşüne. Mecmua çalışqanlar bu fikirni deñiştirmege istey. Baş muarrir İnna Golovaha mecmuanıñ turistlerni celp etecegi ve olarğa Ukrainanı sevdirecegine ümüt ete. My goal Menim maqsadım, Amerika ve diger ingliz tili oquyıcılarımıznı zemaneviy ukrain medeniyetinen tanıştırmaq, onıñ adetiy taraflarınen degil de, vışivanka, borşç, ufaq köy evçikleri, bugün ukrain medeniyetine ait olğan hususiyetler ile. Mecmuanıñ maqsadı budır.